Hehpihna tawh gupna kingah hi. Eite gamtatna pha hang hi lo hi. Gamtatna hoih tawh vantung kitung hi lo hi, cih a bulphuh mahmah mi pawlkhat om hi. Tua bang hileh ut bangin gamtat ding hi pah lo hiam? Gupna kitan thei lo cih kibulphuh sawnsawn lailai ahih manin ut ut in i gamtat hang bang phamawh ding hiam cih hong hilhcian leteh ut ing. Hih tengah thudong pen in ah gupna kitan thei lo cih khawng kinak bulphuh lua mahmah ci-in ah, number khatna a thukim pha lo hileh kilawm hi. Tua ciangin tua bang ahih leh ut ut in ah om lelleng hi lo diam, a kingah diam cih dotna hi a, nisima i tuahkhak thute tungtawna dotna ahih manin ah dotna hoih mahmah khat ahi hi. Tua hi in ah a masa, a gualgual in ah hih tengah tawm en kik ding hang a, tua khit ciangin Lai Siangtho en ding hang a, tua khit ciangin ah laibu khat zong tawm khat en ding hi hang. Hih tengah hehpihna tawh gupna kingah hi. Eite gamtatna pha hang hi lo hi. Gamtatna hoih tawh vantung kitung hi lo hi, cih a bulphuh mahmah mi pawlkhat om ci. Hih tengah mi pawlkhat om ci hi kei in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Efesa lian 2 a neu 8, 9na ah en lehang kician mahmah hi. Eite hoihna hi lo, eite gamtatna pha hi lo, Pasian hong piak letkhawng song hi. Hehpihna hangin upna tawh gupna kingah hi, hong cih ciatciat ahi hi. Ahi zongin a nawngkai khat a bel Efesa lian 2 a neu 8 le 9 lian bek kilai-in a neu 10na kisim nawn lo pahpah in tua pen nawngkai hi. A neu 10na ah na hoih a sem ding, gamtat hoih a gamta ding a hong kibawl, hong kigum, hong kipiangsak ahi hi cih tua a om a. Tua pen a om lo bangin kisim ngei khol lo ahih manin tua pen Lai Siangtho mun khat bek la a, mun dangte i nusiat theih zelna i a poina khat ahi hi cih hih tengah kiphawksak nuam hang. Ahi zong bangbang hileh hih tengah gamtatna hoih tawh vantung kitung hi lo cih a bulphuh mahmah mi pawlkhat om ci, mi pawlkhat a omna a hangin Lai Siangtho in tua bang hong gen hang ahi hi. Tua bang hileh ut bangin gamtat ding hi pah lo hiam ci. Tua pen hi lo hi. Lai Siangtho ah ut banga gamtat nading khuan hong pia lo a, piangthakte tua bangin ah gamta ding ci lo hi. Piangthakte i gamtat zia ding Lai Siangtho in hong hilh a, tua banga i gamtat ding ahi hi. Topa Jesu in singkung a gah tawh kithei hi a cih mah bangin ah piangthak taktak pen pianthakna gah a gah ding, Kha Siangtho gah a gah ding ahi hi. Tua banga pianthakna gah, Kha Siangtho gah a gah kei a leh tua pa tua nu pen piangthak lo hi ding hi cih theih hi pah hi. Tua hi in, hih teng, a masa le a nunung pen a ki-balance theih ding, ki-balance cih ni in ah Lai Siangtho bang tuak a i dawn, i et theih ding a thupi hi. Tua hi in tua bang hileh ut bangin gamtat ding hi pah lo hiam? Ut banga a gamtatte pen dawimangpa tate hi cih tua kiphawksak masa nuam hang. Gupna kitan thei lo cih kibulphuh sawnsawn ci. Hih tawh kisai zong Lai Siangtho in ah a cih ahih manin ah tua hangah a kibulphuh hi cih i phawk ding deih hang. Kibulphuh sawnsawn lailai ahih manin ut ut in i gamtat hang phamawh ding hiam? Ut ut in i gamtat hang phamawh hi. Gupna, hehpihna hangah upna tawh gupna a ngah Pasian tate, Pasian tute, Topa Jesu i tute pen a ut ut un gamta lo a, a Topa uh ahi, a tuucingpa uh ahi Jesu Khazih nungzui uh hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. In tua dotna teng bulphuh in ah, a masa in ah Lai Siangtho ah i et ding tampi tak om in tua teng lakah mun khat, khawk khat, khawk neu khat en in ah tua khit ciangin ah, hih tawh kisai tawm khat et beh ding hi hang. Johan lian 10 a neu 27na pan hong sim nuam ing. Mi pawlkhat ten bel hehpihna hangah upna tawh gupna kingah, gupna kitan thei lo cih a bulphuhte in a neu 28na panin ah sim tangtang thei hi hang. A neu 28na bang ci hiam cih leh, amaute nuntak tawntungna ka pia a, a kisia ngei kei ding uh hi. Ka khut sung panin zong kuamah in amaute hong sutkhia zo kei ding hi. Tua hih mun kinak limsim mahmah hi. Ahi zongin hih mun i sim ma-in ah i phawk dingin bang om hiam cih leh a neu 27na i et ding kisam hi. A neu 27na ah ka tuute in ka aw hong ngai uh hi ci. Jesu aw, tuucingpa aw i ngaih kei leh ama tuu hi lo cih hi pah lel hi hang. Ken amaute ka thei a, amaute in ka nung a hong zui uh hi ci. Tua hi in Jesu tuute in a aw thei. A aw thei cih cianga, ama aw thei ahih cianga, lam kisik, lam sikkhial ngei lo maw, ke na tuak ngei lo maw, ahih kei leh tangtakin amah zui lianlian thei uh maw, hi tuan lo hi. Ahi hang a aw thei, khat veivei koici zuih ding cih thei lo, khat veivei kisikkhial kha cih bang a tuamtuam a om mah hi. Ahi hang a aw thei a, amah zui uh hi ci hi. Tua khit teh bang ci hiam cih leh, amaute nuntak tawntungna ka pia a ci. Pia ding a ci lo, pia. I up phetin i ngah, mate Johan a lian 5na sungah zong gen khin hi. Amah a umte, a tapa a umte in ah nuntak tawntungna ngah zo hi, sihna pan galkah in nuntak tawntungna tung hi ci hi. I up phet a nuntak tawntungna kingah hi a, ngah lo kik cih bang om lo hi. A kisia ngei kei ding uh hi ci lai hi. Hih tengah kisia ngei lo ding cih kammal zong, Greek lai bangin en lehang, a piang thei lo ding thu, a hi lo ding tawh kisai a genna a khauh penpen a kizang hi a, Greek sin ngeite in a thei ding veng, o le me, mate negative nih a kizom a hong pai hi in ah, tua khit ciangin ah aorist tawh hong kizom ahi hi. Tua hi in ah kisia ngei lo ding, a kisiat nading hi thei ngiat lo cih aman, amah ngiatin tavuan a lakna kimu thei hi. Ka khut sung panin zong kuamah in amaute hong sutkhia zo kei ding hi. Amaute hong pia ka Pa in na khempeuh sangin lianzaw ahih manin ka Pa khut sung panin kuamah in a hong sutkhia zo kei ding hi ci. Tawmkhat le et kik lehang, Pa Pasian sangin a vanglianzaw a om a leh tua pa, tua nu, ahih kei leh tua a vanglianzaw pen in bel sut zo ding dan hi. Ahi zong kuamah a vanglianzaw lo hi ci hi. Hi in i et theih ding Lai Siangtho mun tam peuhmah in ah, tuma kum khat le lang, kum nih dektak lai in ah hih Gupna Tanlohna thu 95 cih laibu i gelh a, ci ni, i thohkhia a, hih laibu sungah Gupna Tanlohna thu 95 Lai Siangtho bulphuh in ah Lai Siangtho sungah bangci ci en in ah thu 95 en hi hang. In a ngah kha nai lo i om a leh hih laibu pen sim tak kha ding hi ci in ah kiphawksak nuam hang. Tua thu 95 khit ciangin ah thukhupna, laimai nih khawng, thum, nih le lang thum khawng om in ah tua teng hong sim nuam ing. In, hih tengah Gupna Tanlohna thu 95 khit ciangah khupna, thukhupna ahi hi. Gupna kitan thei ahih leh bang mawhnate i bawl ciangin kitan ding hiam? Gupna kitan thei hi i cih leh hih dotnate pen i dawn kul ding hi. Gupna kitan thei ahih leh bang mawhnate i bawl ciangin kitan ding hiam? Bangzah i bawl ciangin kitan ding hiam? Mawhna neu le mawhna gol a om hiam? Bang namte in i gupna hong tansak zo ding ahi hiam? Gupna kitan thei hi i cih leh a tan lo ding khat zong i om kei ding hi. Mihing kam pen a lauhuai gu tawh kidim ci hi Lai Siangtho in. James a lian 3 a neu 8. Mihing lungsim a kam bek in a lungsim ngiat zuau khemin siat cihtakin siat ci. Jeremiah 17 a neu 9na ah. Mihing ci le sa sungah na hoih khat beek om lo ci lai. Roma a lian 7 a neu 18. Mihing lungsim ahih leh Pasian gal ahi hi ci. Roma a lian 8 a neu 7. Mihing mittang pen angkawmna tawh kidim a mawhna bawl loin om zo mahmah lo hi ci. Peter zu nihna lian 2 a neu 14. Mihing pianzia, mihing hihna limlimin mawhna sila hi ci. Roma lian 7 a neu 25. Mihing hoih penna nangawn bangmah hi zo lo, Late nambat 39 tang 5na. Isaiah bangin ah mihing hoih penna pen beel puansia sangin zong sia zaw lai, hoih lo zaw lai ci hi. Mihing khat beek dik lo a, a dik khat nangawn om lo ci-in ah Roma lian 3 a neu 10na hong gen hi. Pasian maipha a ngah zo kuamah om lo ci a neu 23na hong gen hi. Tua hi in hehpihna bekbek tawh gupna a ngah i hi a, Pasian hehpihna bek mah in hong lenkip ahi hi ci i phawk ding thupi hi. Tua hi a mihing hoihna peuhmah i suan ding om vet lo hi. Mawhna neu i cihte le mawhna lian i cihte tawh a kidim vive i hi hi. Ahi zong pawlkhatte in mawhna pawlkhat pen mawhna neu ci-in mawh awlmawh lo mawkmawk uh hi. Leitung mi khempeuh mawhnei mi i suahna, hell tung ding a, hell tung ding vive i hihna pen bang mawhna hiam? Mawhna neu le mawhna lian i khen le mawhna neu i cihte bang hiam, mawhna lian i cihte bang hiam? Mi pawlkhat ten tua bang a khenten mawhna lian i cihte pen tua banga zu ne thaikapna, tua banga numei pasal paktatna, guktakna, tuamtuamte hi ci. Mawhna neu i cih pen thuman loh pakna hi zong a tuamtuam ci uh hi. Hi lo hi. Bang hangin hi lo hiam cih leh, mihing khempeuh mimawh hong suah mawhna, mihing khempeuh hell tung ding hong suah mawhna pen bang dang hi lo in ah, thuman lohna hi ziau lel hi. Mawhna golmaw, mawhna neu cih bangte khen theih hi nawn lo a, thuman lohna hi in ah, tua thuman lohna in hell hong tun. Tua khit ciang Jesu Khazih hong sih khit ciangin ah, up loh ziauna, bangmah sep kul peuhmah lo up loh ziauna hi, hell gam hong tun. Tua ahih manin ah, mawhna neu, mawhna lian cih bang zong khen theih hi nawn lo hi. Gupna kitan thei ahih leh khamuanna cik ciang kingah thei ding hiam? Kei gupna ngah ning i cin khamuanna kingah thei ngei lo ding hi. Pasian muhna ah cik ciangin midik kisuak thei ding hiam? Bang hun ciangin siangthosakna kingah zo ding a, bang hun ciangin Pasian tate taktak kisuak zo ding ahi hiam? Jesu i upna in bangtan hong tun ding a, i gamtatna in bangtan hong tun ding ahi hiam? Kua in tan khin a, kua tengin tan lai ding, a bangci tengin tan lai ding hiam? Nuntakna laibupi sungah kua min teng kigelh khin a, kua min teng kiphiat kik hiam? Ziazua kei ah. Bangzah in i hoih teh tan lo ding a, bang teng i sep ciang tan lo ding hi hiam? Ka gupna tan ding maw, tan lo ding, vantung gam tung ding maw, tung lo ding cih koici theih ding ka hi hiam? Ka sih khit ciang thei pan ding ka hi hiam? Bang hun ciangin ka gupna tan kei ning ci ngam ding i hi hiam? Gupna kitan thei i cih leh ken tan kei ning na ci ngam diam? Na cih leh, bang suanga tan kei ning a ci na hi hiam? Gupna na ngah ngap takpi hiam? Na bangteng na suan ciangin ah ngah ngap na hi hiam? Gupna kitan thei hi na cih leh bangzah cianga na hoihna in hong tansak lo ding ahi hiam? Gupna ngah zo dingin hoih na kisakna a om mah hiam? Nitak na lup ding ciangin ah, Topa aw, ka lungsim, ka kammal, ka gamtatna khempeuh tawh mawh lo ka hih manin Topa lungdam ing na ci ngam hiam? Leitungah tua bangah ci ngam mi pawlkhat om a, tuate pen Pharisee-te hi. Lungsim sungah mawhnate in gupna hong tansak zo diam? I kampau tawh i mawhnate in gupna hong tansak zo diam? I sepkhiatte bek maw gupna hong tansak zo ding? Zudawnna, guihtheih khamtheih zuakna, zatna, guktaknate bekin gupna hong tansak ding ahi hiam? Leitungah mawhna hong lut masakna, mi khempeuh mawhnei i suahna, Jesu sih a kulsak mawhna bang hiam? Tua mawhna pen hell gam hong tun zo ding mawhna ahi hi. Tua mawhna pen thuman lohna mawhna hi ziau lel hi. Tua hi ciang Pasian thu, Pasian hong sawl khempeuh a vekin mang khin sitset ing na ci ngam hiam? Na cih ngam leh, na man khit sitset leh bel tan lo kha thei ding maw? Ahi zongin Pasian hong sawlna khempeuh na mang khin takpi hiam maw? Ken mang zo lo hi. Ka hanciam mahmah hangin a mang zo mahmah lo hi. Gupna kitan thei hi leh, gupna kitan thei hi i cih leh a tan lo ding khat zong i om kei ding a, ken tan kei ning na cih leh nang pen zuauphuak na hi a, tua zuauphuahna in hell gam hong tun pah ding hi. Johan masa lian 1 a neu 8na ah, mawh keng na ci a leh na sungah thuman thutak om lo hi ci, piangthak nai keite a cihna hi. Zuauphuahna in hell hong tun zo diam? Thuman lohna in bel hong tun lua hi. Zuauphuahna in zong hell hong tun ding cih i theihsa hi. Gupna kitan thei hi leh Pasian in gupna ni dinga hong piakkholh Kha Siangtho a sum hi ding hi. Tua Kha Siangtho pen khuamial sungah a tan suak hi ding hi. Bang hang? Saya na hong piakkholh hi ven, a saya na sum hi ding hi ven. Khazih in hong nusiat ding hi thei vet kei ci-a hong kamciam kankan pen a zuaupi hi ding hi. Khazih siangthona, Khazih dikna hong kipia a cih pen a mawkna hi dinga, hong lak kik dinga hong piak hi lel kha ding hi. Roma lian 4 a neu 3 le 4na kimu thei hi. Tua hin Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian in hong kamciamnate uh hong khemna uh hi lel dinga, amau le amau a kitukalh uh hi lel ding hi. Nang mahmah zong mawhna sungah a om lai na hi ding a, Jesu sisan in hong gum zo lo suak ding hi. Tua ahih manin Jesu mahmah zong hell ah hong kumsuk kul ding a, nang tangin a thuak kul ding hi. Jesu pen hell kongkhak tawhtang a kempa hi lo ding a, Satan maw, mi khatpeuh maw hi ding hi. Jesu pen Satan a lelpa a suak ding hi. Johan a lian 3 a neu 16nate i cihte zong a zuaupi hi ding a, uptak lo ding hi. Tuate a zuaupi hi leh Lai Siangtho buppi a uptak khat zong om lo ding hi. Khazih khatvei a sihna tawh nasep ding khempeuh zo khin ci-a Hebru sungah limtaka hong gen phapha hi napi, tua khempeuh zong a mawkna suak ding hi. Tua hi in gupna ka tan kei ding na cih leh bang suanga, bang zah ciang na hih ciangin a tan lo ding a ci na hiam? Tan ngap lo takpi na hiam? Gupna kitan thei ding hi leh, gupna ka tan ding le ka tan loh ding kei tunga kinga hi leh zan khat beek ihmu ngam kei ning cih tawh hih thuhupna man hi. Gupna kitan thei, kitan ding maw kitan lo ding kei tunga kinga hi leh zan khat beek ihmu ngam kei ning, lungmuanhuai lo lua hi. Ahi zongin ah hong lenpa, hong kempa Pasian ahi hi. Pasian ta i suah khit ciangin Pasian ta suak lo kik cih bang om thei lo a, Pasian ta a gina lo cih bel a om thei mah hi. Jesu Khazih i pumpinate i hi hi. Hong sattan in ah hong pai, a pumpinate hong pai lo hi. Hong zun hong puah hi ci-in ah Efesa lian 5na ah zong gen hi. Tua hi in ah limtaka hih tawh kisai i balance theih ding thupi hi. In tan, gupna tan thei i cih leh dena dotna zihziahte i dawn loh a phamawh ding ahi hi. Ahi zongin ah gupna kitan thei kei i cih ciangin i ut bangin om ni a ci i hi kei hi. Pasian in i ut banga om khuan hong pia hi tuan lo hi. Bang hangin Pasian tate dawimangpa ta bangin om thei ding hiam? Bang hangin a nunlui mawhna phual sungah a kidiahpa tua pana kihonkhia napi, tua buan sung, tua nin sung, nin bulom mawhna sungah lut kik nuam ding ahi hiam? Tua mawhna hih zahta a nin mawhna cih thadah i kisil khit ciangin ah zong vokbuk pai kik nuam nawn lo hiam? I kisil ma bel i ut teng semin, i utna teng pai-in phamawh sa lo hang a, i kisil khit ciangin ah pai kik nuam nawn lo hi hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a kihuam kim taka en thei a, hih gupna kitan lo cih tawh kisai, ahi zong gupna tawh kisai hong gennate ah a tawntung a dinga hong kipia, a tawntung a ding lungmuanhuai hong piapa in ah hong tut ngap a hong piak hi in ah hong kamciam ahi hi. Gupna kitan thei i cih leh gupna kei hoihna tawh a ngah hi ing a ci tawh zong a kibang i hi pah a, mihing hoihna tawh gupna a ngah i om loh mah bangin mihing hoih lohna tawh zong a tan ding cih bang a om i hi tuan kei hi. Mihing hoihna, hoih lohna hi loin hong piapa in hong piak hi a, hong piapa in a tawp dong, hong kipatpihpa in a tawp dong hong tun ding hi. Ahi zongin gupna kitan thei kei i cih ciang ut banga om ding a ci hi kei hi. Ut banga a omte pen gupna ngah nai lo, Jesu tuu ahi nai lo, Pasian tate ahi nai lo, gamluahte ahi nai lo, kamciamna ngahte ahi nai lo, siantho sakna a ngah nai lote hi a, mawhna sungah a kibual lai bekte ahi hi. Siangtho nuntakna nei dinga hong kigum hi a, na hoih a sem dinga hong kigum hi a, Jesu Khazih tawh a kisun nuntakna a nei dinga hong kigum hi a, ni khat ni ciang amah i muh ciang amah tawh a vekin ah i kisun ding hi. Ahi zong tua ma ciang ahih leh nisimin ah siangthona a kalsuan i hi a, suahkhiat ding om in ah silh ding om, Efesa sungah a lian 4na, a lian 5nate simsuk lehang, Galati a lian 5 cihte a limtakin ah kimu thei hi. Tua hi in ah upna tawh ei tha hi lo, Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho tungah kinga a, Kha Siangtho tha tawh ama hong makaihna i zuih ding, tua pen ei tapidawte i vaipuak hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.